a lu ai nhtoi, ndai bat Jinghpaw TV shiga lamang kabu gara shakram dat ai. Jinghpaw Wungdaw ginra ni hta byin nga ai lam ni hpe KNG shiga dap lit la tang madun mat wa na re. Aungmyinta Tawsit mare ni manap gat galaw na matu karum kahtau ra nga ai re. Asuya 2017 lamu ga nhprang tara upde gram lajang ai ntsa, Jinghpaw Mungdaw hkauna lu ai ni bawngban hpawng galaw wa sarai. Mungkan Catholic nawku hpung a ningbaw Sara Byin Francis Myen mung hkrun lam ntsa, Jinghpaw ni myit mada lam nhpa ta. Mali hka madim masing a majaw, Aungmyinta mare de Tawsit hkrum ai buga masha ni gaw, shanhte a manap gat galaw na matu, karum kahtau ra nga ai lam tsun ai re. Ya law law se se gaw, anhte Aungmyinta na ni gaw, o, myu kaw na dut lung wa ai kungsing de ni i, ndai ni hpe kaw na sha, anhte gaw dai kaw na sha mari ai. Dai mari de majaw she, anhte gaw hkrat sum lam law law nga ai. Dai kaw na hkrat sum, hpa baw hkrat sum ai i nga yang gaw, kungsing de ni gaw manap jau ai ni nga ai, hpang hkrat ai ni nga ai i, ndai zawn ni nga jang gaw, ma ni a matu jawng lung ai de mung hpang hkrat ma wa. Hpa majaw ya dai kungsing de sha lat nna she, gat dut sha shadu sha ra re gaw, sha mai shadu ai, shana mung jahpawt mung dai hku re ai majaw, gai tinang hta e yawm ai lam ni gai nga le i, dai hku re ai ni hpe ma gai myit ai. Ngu jang she dai gaw manap gat kaw nga jang gaw, galoi aten e sa mari la lu le i, dai majaw ndai zawn ni manghkang ni hpe ma hparan lu na. Ngu jang she anhte mare kaw na ni gaw, u de sa mari na matu ndai nau myit dut sha na ma nau n sharawng ai, dai masha wa sa dut de bai sha mari sha na sha myit ai. Rai na, anhte ni gaw anhte a mare buga masha ni mung grau na myit i n-gun lu la na, ngu jang, tsun ga nga yang gaw, Myen hku tsun nga yang gaw, hpun hpyi na matu le i, grau na anhte mare hta e rawt jat galu ba wa na, o, ndai hku dut yang gaw mai nga hka i, dut mung dut na, sa mung sa mari na, manap gat ngu ai hpe i, namchyim chye wa na matu i, ndai zawn re ni hpe mung anhte gaw dai hpe mung yaw shada na i, ndai zawn re lam ni hpe i, galaw wa re ngu, rai ngut jang, mali yang ni mung hpa gun hkawm n ra sai, nang gaw sa wa na sa tang dut i. Ya ten, mare hpawng chyawm gat n nga ai majaw, byin mai ai hku mare kata nta shagu dut hkawm ai ladat hpe lang nga ai lam chye lu ai. Mare ka-ang eka 4 daram tam ai shara e galaw na ga shara da sai hpe mu lu ai. Mare masha ni gaw galu de pe 50, tam de pe 15 gat seng nta galu kru gap na matu myit da ai re. Dai a matu hkrat ang ai gaw myen chyat sen 60 re hpe chye lu ai. Aungmyinta, Chyinghkrang, Mali Yang, Lungga zup kahtawng mali na mare masha ni sa du zup let, gat dut sha na masing rai nga ai re. Shawng e, Miwa CPI kumani galaw da ai gat langai nga tim, jut de re majaw, ya ten kadai n dut sha sai re. Dai ning bai gram lajang ai asuya lamu ga nhprang tara upde hte seng nna chye mai lam ni hpe, Jinghpaw Mungdaw kata hkauna lu ai madu ni bawngban ai lamang hpe machyin ai galaw wa sai re. 2017 ခုနှစ် မြေလွတ်မြေလပ်မြေရိုင်းများ စီမံခန့်ခွဲရေးဥပဒေကို ပြင်ဆင်သည့် ဥပဒေမူကြမ်းအပေါ် ကျွမ်းကျင်သူများ၏ အမြင်သဘောထားများအား တောင်သူများသိရှိစေရန် နံပါတ် 1။ နံပါတ် 2 ကတော့ 2017 ခုနှစ် မြေလွတ်မြေလပ်မြေရိုင်းများ စီမံခန့်ခွဲရေးဥပဒေကို ပြင်ဆင်သည့် ဥပဒေမူကြမ်းအပေါ် လွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ်ကြီးများ၊ နိုင်ငံရေးပါတီများ၏ အမြင်သဘောထား မှတ်ချက်များကို တောင်သူများသိရှိစေရန်။ နောက် နံပါတ် 3 က 2017 ခုနှစ် မြေလွတ်မြေလပ်မြေရိုင်းများ စီမံခန့်ခွဲရေးဥပဒေကို ပြင်ဆင်သည့် ဥပဒေမူကြမ်းအပေါ် တောင်သူများ၏ အမြင်သဘောထားများကို ဖော်ထုတ်တင်ပြနိုင်ရန်ဆိုတဲ့ အချက်သုံးချက်နဲ့ ကျင်းပတာဖြစ်ပါတယ်။ Lamang hpe Jinghpaw Mungdaw shara shagu na hkauna madu ni, Myitkyina Majoi Gawk Nu e, November 22 kaw nna 24 du hkra galaw wa sai re. ဂရန်အမှုတွဲများထပ်နေခြင်း၊ ဂရန်အမှုတွဲဆိုတာ ကျွန်တော်တို့လယ်ယာတွေမှာ ဂရန်ထပ်နေတာ။ တဦး ကျွန်တော်ကရတယ်၊ သူလည်းရတယ်၊ အဲ့ဒီမြေတစ်ခုတည်းပဲမှာ နှစ်ခုထပ်နေတယ်။ နောက်တစ်ခါ ဂရန်ခွင့်ပြုမိန့်များထပ်နေခြင်း၊ ခွင့်ပြုမိန့်တွေကလည်း မောင်ဘဆိုရင် အဲ့ဒီမောင်ဘကနှစ်ခါရှိရ၊ မောင်လှဆိုလည်း အဲ့ဒီပေါ်မှာ တစ်ခုတည်းဖြစ်နေတာ မြေက။ နောက်တစ်ခါ မြေပေးအမိန့်များထပ်နေခြင်း၊ မြေပေးတဲ့အမိန့် ကျွန်တော်ကိုပေးခဲ့ရင်လည်း နောက်လူတစ်ယောက်အတွက်ကလည်း ပေးထားပြီးသားဖြစ်နေပြီ၊ ထပ်နေတယ်။ နောက်တစ်ခါ ပုံစံ 7 များထပ်နေခြင်း၊ အဲ့တော့ ပုံစံ 7 တွေလည်း သူ့ကိုလည်း ပေးလိုက်ပြီ၊ ကျွန်တော့်ကိုလည်း ပေးလိုက်ပြီဆိုရင် အဲ့နှစ်ခု သွားထပ်နေတဲ့အခါ ပြဿနာတွေ ငြင်းနေကြတာပေါ့ဗျာ။ သူက ကျွန်တော့်ကို အရင်ပေးတယ်၊ ကိုယ်ကပေးတယ်။ အဲ့တော့ ခိုင်မာတဲ့ဥပဒေရှိလို့ရှိရင် ဒီလိုထပ်စရာ အကြောင်းမရှိဘူးပေါ့။ များသောအားဖြင့်ကတော့ ကျွန်တော်တို့ ကချင်ပြည်နယ်ကို လွှမ်းခြုံပြီး ကြည့်မယ်ဆိုရင် မိုးညှင်းခရိုင်၊ နောက်တစ်ခါ ဗန်းမော်ခရိုင်၊ မိုးညှင်းခရိုင်ကတော့ ကျွန်တော့်အနေနဲ့ဆိုရင်တော့ အများဆုံးလို့ ကျွန်တော်ထင်တယ်၊ ဖြစ်နေတာ။ ကျန်တဲ့နေရာ ပူတာအိုဘာတို့ ရှိတော့ရှိတယ်၊ ဒါပေမဲ့ နည်းတာပေါ့ သူတို့က။ ကျွန်တော်တို့ဆီမှာ အများဆုံးပဲ။ Gram lajang da sai tara upde ntsa, hkauna madu ni a ndai bawngban hpawng na lu wa ai nsen ni hpe asuya hpang de bai tang madun mat wa na re lam tsun dan ai. Ndai bawngban hpawng hta Mungdaw ting madang, Pudau ginwang, Myitkyina ginwang, Munyin ginwang hte Manmaw ginwang mali na lamu ga hte seng nna hkauna lu ai ni marai latsa sa du bawngban wa sai re. Ndai November shata gaw, chyeju dum poi aten rai nga ai hte maren, Jinghpaw Mungdaw shara shagu e mung, chyeju dum shakawn ai lamang ni galaw nga ai re. Dai hta, nawng nang Chyum dak kasu e galaw wa sai jawng ma ni a chyeju dum poi hte seng nna tang madun mayu nngai re. Chyeju dum poi gaw n galaw n mai rai nga, hpa majaw nga jang, Karai Kasang a chyeju hte anhte asak hkrung lu ai, asak hkrung ai laman, ra lam mahkra hpe Karai Kasang gaw ra n rawng hkra shaman chyeju jaw ya ai, dai hpe chyeju bai htang ai, chyeju htang ai gaw n rai nga, chyeju dum shakawn ai lam hpe galaw lam re, ndai gaw n galaw n mai rai nga. Mungkan shinggyim masha ni mahkra Karai Kasang a chyeju hte anhte nga pra lu, asak hkrung lu ai, dai hpe chyeju dum na lit gaw anhte kaw e nga ai hku re. Dai majaw anhte dai ni gaw anhte jawng wang kungdawn dum nta masha ni mung alak mi chyeju dum poi galaw let, Karai Kasang a chyeju hpe e anhte laning mi tup jawm hkam la ai, magam gun ni da, jawng ma ni da, mahkra anhte langai hkrai kun dinghku hkrai, kun dinghku langai hkrai hku na anhte hkam la lu ai chyeju ni hpe myit dum sumru yu let, Karai Kasang a man hte chyeju dum ai myit de sit shang ai lam ndai re, nga i ndai. Ndai jawng gaw jawng ma gaw 4000 jan nga ai. Dai ni jawng ma ni gun jaw gaw shanhte hpe sharin ya nga ai sara sarama ni hpe chyeju dum ai, maka kumla shapraw ai lam re, ngu ndai gaw anhte Jinghpaw Wunpawng myu masha ni a tsawm htap ai htunghking mung re, chyum mungga kaw mung chyeju dum ging ni hpe chyeju dum ai lam hpe galaw mu nga, tsun da hte maren ndai lam hpe galaw ai lam rai nga ma ai. Nawng nang Chyum dak kasu jawng ma ni a chyeju dum poi lamang hpe November 18 shani galaw wa sai re. Myu mare kata, nawku buga hpung shara shagu hkan mung, ndai shata gaw chyeju dum poi hte hpring chyat nga ai re. Nam buga kahtawng hkan chyawm, nlung nnan sha poi shing n rai, chyeju dum poi ni hpe laklai ai hku matut galaw nga ai re. Vatican mungkan Catholic nawku hpung daju a ningbaw Sara Byin Francis a du na bat myen mung hkrun lam hta, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni mung sa du shang lawm lam matu hkyen nga ai re. Sara Byin a ndai lang hkrun lam hta, Jinghpaw ni myit mada ai gaw nhpa rai ta? Ya yawng myit mada nga ai gaw, Sara Byin du ai hpang myen mung simsa lam mung grau nna e ngang kang dam lada wa na, myit mada shara grau nga wa na re ngu nna, shadu nga hku re. Hpa majaw ngai shi hku nna ndai sa hta e, ndai mungdan a matu akyu rawng ai lam hpe shi shabyin mayu ai. Shi a yaw shada lam mung, ndai shada makyep kap lam, reconciliation ngu hte, mara raw hkat na forgiveness, na simsa lam peace, ndai ga baw masum hpa mahta na i, shi na wa tsun shaga ma wa na lam nga. Myen mung a mai kaja lam hpe i, gara hku na i, hpaji jaw da lu na ngu mung shi, ndai wa du hpang e grau chye wa na. Rai majaw shi sa gaw, Myen mung a simsa lam hte seng na gaw, grai myit mada shara, kaba dik ai myit mada shara langai rai wa na re ngu na, dai hku na mu mada hku re. Dai ni Myen mung a simsa lam lu na matu gaw, mungdan majan jahkring na matu gaw, federal ngu ai i, madu hkang ahkang ya, mare mara re ahkaw ahkang, anhte myu sha ni gaw, dai zawn re ahkaw ahkang lu mai ai, ndai anhte federal masa hpe jai lang lu na matu ahkyak dik re ngu hpe mung, shi hpe anhte tsun dan na lam nga ai re na gaw, dai hku nna galaw sa wa hta, dai ni anhte mungdan majan a majaw grau nna hkam sha ra nga gaw, anhte Kachin State, anhte Nhpaw Mungdaw kata re ngu hpe, shi chye na hkra matsun, dai ya IDP grau law mung, anhte Jinghpaw Mungdaw kata rai nga ngu ndai hpe mung, Sara Byin chye hkra i chye mat wa hkra tam dun na lam. Simsa lam hte seng nna, Myen mung de sa du ai hkrun lam, November 27 kaw nna 30 du hkra rai na re. Ndai lamang hta, Jinghpaw Mungdaw, Myitkyina Sara Daw Ginwang hte Manmaw Sara Daw Ginwang na masha 8000 sa du shang lawm nna du nga sai re. Sara Byin Myen mung hkrun lam du wa ai hpe kabu ai Jinghpaw amyu sha ni hku nna, tinang ginra pru ai kumhpa Sara Byin hpe jaw na hkyen da sai re. Wunpawng amyu sha ni yawng a gawng malai hku nna, Wa Sara Byin hpe kumhpaw kumhpa manu ntan ting ntan tim, anhte Wunpawng mungdan kaw pru ai kumhpaw kumhpa ni hpe jaw na hkyen lajang da ga ai. Grau na Wa Sara Byin hpe jaw dat ai arung arai ni gaw, Wa Sara Byin a madun gawk kaw mungkan ting yawng sa yu ai shara re ai, dai gaw madun gawk kaw tawn da na re ngu na anhte grai myit mada ai hte, ndai kumhpa ni hpe hkyen lajang da ai hku re. Nambat langai hku na gaw, ndai daw hkrawng, anhte hpyen yen kanu kawa ni hku na, shanhte nan galaw tsawm da ai, jahtuk da ai, Wa Sara Byin ni lang ai daw hkrawng hpe, nambat langai hku na shi hpe kumhpa jaw na re. Lahkawng hku na gaw, anhte Wunpawng mungdan hta pru ai mungkan hta manu dan dik rai nga ai lungseng hte tawk ret da ai Jinghpaw mungdaw a sumla hpe mung, lungseng sumla hpe mung, kumhpa hku na anhte jaw na re. Masum hta gaw, lungseng hte galaw ai rosary hpe anhte jaw na hku hkyen lajang da nga ga ai re. Kaga ni mung, sara daw ni, kaga nu wa hpunau ni hku na mung laksan, kumhpaw kumhpa shagrau ai lam nga na re, ngu na mung mu mada ai hku re. Simsa lam hte seng ai Sara Byin a hkrun lam hta, Myen mung gumsan magam salang htinjaw, hpyen dap dap awn daju Min Aung Hlaing hte, mungdan hpaji jaw sanang jan Aung San Suu Kyi ni hte mung hkrum nna lam nga ai re. Hpa majaw nga yang, anhte Wunpawng Myen mungdan de Wa Sara Byin kalang mi du na ngu gaw, yup mang byin n mu lu ai. Ya Karai Kasang a shaman chyeju laklai, shaman chyeju hkam la ai re ngu mu mada ai. Wa Sara Byin du sa ai marang e, anhte Wunpawng Myen mungdan, Jinghpaw mungdaw hta mung mi sha tsun ai, jet ai federal mungdan gaw de sa wa lu u ga, grau na ndai simsa lam hte seng na mung Wa Sara Byin gaw shi tatut dai hpe galaw nga ai re. Dai majaw, shi tsun jang, shi woi galaw jang, anhte kashu kasha ni, anhte myu sha ni yawng mung hkap la na re, ngu nna mu mada ai. Ndai bat shiga lamang ndai gaw hpungdim dat sai. Yu n-gun jaw la ni yawng hpe chyeju dum ga ai. Tsawra ai nu wa jinghpaw ni yawng, hkying ten shagu ngwi pyaw simsa nga mu ga law.